Улуус баһылыгын солбуйааччыта тирии мээчиги өрө тэбиититтэн Үөһээ Бүлүү улууһугар футболга муҥутуур кыайыылаах иһин күрэх саҕаланна. Финалга Хотун Бүлүү улуус сүүмэрдэммит хамаандата уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин Хатан футболистара утарыта көрүстүлэр. Воротаҕа киирбит бастакы мээчик хатаннар туһаларыгар буолла. Бастакы голун тренировка оонньуу курдук тактиканы ылбыт. Тактиканы хитиини ылбыт. Төөннүн кэлээҥ оонньоотут. Корпуска биимэр тохпут. Оонньуу ФИФА быраабылатынан барда. Бастакы 4-5 мүнүүтэҕэ хамаандалар биир тэҥник оонньоон икки өттүттэн биирдии мээчиги киллэрдилэр. Хатан хамаандатыгар үөрдэ олоробут. Бастакы голу киллэрдилэр. Өссө да киллэриэхтэрэ диэн эрэнэ олоробут. Иккис биримэҕэ оонньуу тыҥааһына күүһүрдэ, бииртэн биир ыксаллаах түгэннэр мүччү-хаччы туттуу ыалдьааччылары өрө күүркэттэ. Хотун Бүлүү уопуттаах хамаанда утарылаһааччытын боруотатыгар субу-субуган кэлэр. Ол эрэн быһый атахтаах хатаннар иннилэрин биэрбэккэ сөптөөхтүк көмүскэнэн 4-2 ахсаанынан кыайыылаах таҕыстылар. Үөһэ Бүлүүтүгэр футбол урут республика үһүс миэстэлээхпит. Та билигин даҕаны бу хайыннара сылдьабыт. Бу Манчаарыга былырыын бу Манчаарыга бу хаҥа тутуллубут үс хоһуун стадион уже футболга хайыннарыга бу эдэр ыччакка эдэр көлүнэ бэйэтин инникитин көрдөрөн эрэр. Тыҥааһыннаах киирситтэн кынаттаммыт көрөөччүлэр салгыы хаҥас халлааныгар футбол хонуутугар олорон улахан экраҥҥа аан дойду чемпионата үөрүүлээх аһыллыытын көрдүлэр. Желаю всем, всем командам успеха, а болельщикам незабываемых впечатлений. Добро пожаловать в Россию! Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.